Ministru Transporte no Komunikasaun Sosiál, José Agostinho da Silva hateten, aviaun Aero Dili ne'ebé para iha aeroportu Dili ne'e la gratuita. Ministru José Agostinho da Silva hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha salaun Drake Invest, Colmera, Dili. Tanba tuir José Agostinho, espasu iha aeroportu Nicolau Lobato ne'e empreza ANATL mak halo jestaun. Iha ne'ebá, ne'ebé la iha fatin ida mak gratuita. Para ha'u-nia espasu hotu-hotu iha aeroportu ne'e oinsá tama retornu. Espasu iha aeroportu ka, iha portu ka, empreza ida halo jestaun, ANATL. Entaun, la iha fatin ida ne'ebé mak espasu bele gratuitu. Ne'ebé, aviaun sira ne'ebé maka mai, ou ita-nia ema sira ne'ebé maka halo negósiu ruma iha ne'ebá, ne'e iha hotu reseita ba ita-nia empreza ANATL. I depois, sira lori sustenta empreza ne'e, i sira mós fó ba kompra Estadu. Entaun, iha ne'ebá ne'e, ANATL mak halo jestaun. Klaru katak kanais hotu-hotu ne'ebé mak iha, ne'e kanais reseita. Balu komesa la'o, balu seidauk. Iha aeroportu ne'e, iha ne'ebá iha kanais reseita ba kompra Estadu ne'e hamutuk 23 kanais reseita. Iha bainhira ha'u-nia mandatu tama mai, funsiona só tolu de'it. Kanais tolu maka bele fó, hatama osan ba kompra Estadu. Maibé até agora, ha'u hanoin liu ona, besik 10 ona mak funsiona. Entaun, ita gradualmente, husi tempu ba tempu, kanais sira-ne'e ita tenke ativa. Maibé kuandu kanais reseita sira-ne'e ativa, tenke iha mós instrumentu legais ruma ne'ebé maka iha para bele autoriza rekolla reseita. Selain ne'e, kuandu seidauk iha, halo kobransa, kobransa ilegál. Entaun, ita esforsu, husi etapa ba etapa, oinsá maka hasa'e ita-nia kresimentu ekonómiku. Aleinde ne'e, iha aeroportu Nicolau Lobato, iha kanais reseitas ba kofre Estadu hamutuk 23, maibé durante iha ninia mandatu kanais reseitas tolu mak fó funsiona, hodi hatama osan ba kofre Estadu. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.